Тапшырыбызга килгән беренче тәбрикләү хатын тыңлау өчен ошо көндәрдә күркәм гомер байрамын билдәләүче Мидхәт Гайса улы Султакаевты сакрабыз. Авыргазы районы Усман авылында яшәүче атайыбыз, картатайыбыз Султакаев Мидхәт Гайса улы 13 мартта үзенең матур гомер байрамын билдәләй. Уга 80 яшь тула. Якыныбызды ошо күркәм байрам менән ысым күңелдән котлап, үзебезнең иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Атайыбыз был дөньяга бөек ватан хугышы башланган мәлдә 1941 елда туа. Бұл вакытта уга 4 айда тулмаган була. Атаһын Гайса Шәрәфетдин улын хугыштың тәүге көндәрендә үк фронтка алалар, һәм ул шул китүдән кире әйләнеп кайтмай. Безнең атайыбызның баласага авыр хугыш елдарына туры килеп, ул да үкенескә каршы илебездәге меңәрләгән бала күк бер вакытта ла атай һүзен әйтә алмай. Шулай да уга әсәһе безнең өләсәебез Мәгъзүрә Гайса кызы матур тәрбия бирә. Улнан килгәнсә курсалай, укыта һәм бынамын дигән ир егет итеп үстерә. Атайыбыз үзенең тиктерләре менән күрше авылга йөреп белем ала. Кул араһына инеү менән авыл ерендәге бихисап эшләрдә катнаша. Бик бәләкәйдән гаиләһе, якындары өчен кәрәк һәм терәк булырга өйрәнә. 3 елдан ашу алып Германияда хезмәт итә. Ватан алдында бурысын үтәп кайту менән яңгы әсәһен куандырып 6 мөешле өй күтәреп куя. Укырга һәләтле булган авылдаштарын төрле эшләргә оста оештыра алган тырыш егетте колхозда ла күреп калалар. Һәм уны Стәрлетамак калаһына бригадирдар курсына укырга ибәрәләр. Артабан ул колхозның 2нче бригадаһы дип йөртелгән Усман авылында байтак елдар бригадир. Шулай ук хөтсөлек фермаһында мөдир вазифаһында намыслы башкара. 1967 елда атайыбыз Мидхәт Гайса улы Әлшәй районы һылыуы Нажия Низамиддин кызы менән матур гаилә кура. Уларның бәхетле гаиләһендә 2 кыз һәм 3 ул дөньяга килә. 2017 елда безнең тату гаилә уларның алтын туйдарын гөрләтеп үткәрде. Был матур байрам тураһында әле әйтәләр авылдаштар. Шундай гаиләлә тәрбия алган балаларның һәр береһе бүген тормышта үз урынын тапкан һәм ата-әсәләре кебек үзләренең матур гаиләһен курган. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә атлыйлар. Был һүзләр тап безнең атайыбыз хакында. Ул нимәгә тотынһа ла барыһын да yerine еткереп эшләп куя. Үз гомерендә 2 өй үтәрде, йорт кураһын берничә тапкыр яңыртты. Улар әле лә инәебез менән бергәләшеп мал-туар да, кош-курт та асрайдар. Баксала үстергә өлгерәләр. Колхозда эшләгән осырда ул бер вакытта ла алдынгылыкты бирмәне. Фото һәр вакыт почет тактаһында булды. Тырыш хезмәте өчен мактау кагызлары һәм медалдар менән дә бүләкләнде. Улы яшькә итһә ул берничә ел колхозның ревизия комиссияһын җитәкләне. Үзенең эш тәҗрибәһе менән уртаклашты. Хаклы ялга сыккас, Авыргазы районының атказанган авыл хуҗалыгы эшчесе дигән мактаулы исемгә лаек булды. Атайыбызның авылдаштарыбыз арасында ла абруе зур. Бәхәсле, сетрикле һораудар килеп туга, һәр вакыт уның менән кәңәшләшәләр. Сөнки уның олыһына ла, кесеһенә лә әйтер һүзе бар. Һәр кем менән уртак тел таба. Һәр вакыт ярдәм кулы һуҙырға әҙер. Бөтә туғандарыбыҙға ла ата-әсәйебеҙҙең йылы, матур өй ишеге һәр вакыт асыҡ. Күрше тирәләре менән дә бик татыу йәшәйҙәр. Беҙҙе лә үҙҙәренең ошо матур мөғәлләмәһендә тәрбиәләнеләр. Өгөт-нәсихәт уҡып түгел, үҙҙәренең миҫалдарында кешеләр менән матур итеп аралашырға өйрәттеләр. Беҙ барыбыҙ да атайыбыҙға һәм инәйебеҙгә, беҙҙең бәхетле бала саҡ өсөн үҙебеҙҙең оло рәхмәтебеҙҙе әйтәбеҙ. Атайыбыҙҙың күркәм юбилейы уңайынан беҙ уларға ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Артабанда шулай беҙҙе һәм яҡындарыбыҙҙы ҡыуандырып матур итеп йәшәһендәр. Улар беҙгә бик кәрәк. Ҡайтып керер атай йорто булыуы. Әсәйең бешергән икмәк менән аш ашауҙан да бәхетлерәк саҡтар булмаҫын беҙ әлбиттә яҡшы аңлайбыҙ. Беҙҙең балаларыбыҙҙы ҡыуандырып иҫән-һау булып йәшәүҙәрен генә теләйбеҙ. Иң изге теләктәр менән балаларығыҙ, ҡыҙҙарығыҙ Дания, Ләйлә, кейәүҙәрегеҙ Раил, Сулпан, улдарығыҙ Әхәт, Юлай, Филхәт, килендәрегеҙ Луиза, Раушания, Лилия, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Рәйсә, Женя, Мирон, Роман, Лилияна, Арыҫлан, Азат, Алмаз, Салауат, Урал, Юлия, Диана. Хөрмәтле Мидхәт Гайса улы Султакаев, балаларығыҙҙың барлыҡ теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Бәхетле, һау-сәләмәт тормошта ғүмер итегеҙ. Ғәзиздәрегеҙ һайлаған ер фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ.
şatlı tilge dileyim Rahmet tilge atay eseyim Dileklerin fatihalar dolu Saf yüreğinin yine eseyim Bilemini atay ömrün boyun Hep ballarım deyip yaşayın Rahmetimi kabul etigin Elge yırlar yarım barında Bəxit çatlık elge dileyim Rahmet elge atay eseyim Rahmetimi kabul etigin Elge yırlar yarım barında Bəxit şadlıq elge dileyim Rahmet elge atay eseyim Rahmetimi kabul etigin Elge yırlar yarım barında Bəxit şadlıq elge dileyim Rahmet elge atay eseyim Rahmet elge atay eseyim Dünyalarda yaşav yengil tugil Işanısılı terek bulma Hini uttan hıvdan kutkarırlık Korkıv bilmez yürek bulma Yanlarımda yaray hin var hatay Ağırsak da hin var yeneşe İzgi küngelin yaktı kıyaşıma İyigelikler güne öleşer Faysaktarda kırısılıklıyım İhtiyarın tigit kırıskar Ömür boyu tığırıhın şolıyım Batay tigen izge burıskar Yanlarımda yarayhin var atay Ağırsak da hin var yeneşe İzge küngelin yaktı kıyaşıma İyigelikler güne öleşer Saqda yakın kengeşseyim
Әмәл тапмас кыйын мәлдәрдә Булганdır шул пайсак үзеңдең дә Алган сактар авыр хәлдәрдә Яннарымда ярай һин бар хатай Авыр сакта һин бар янәшә Изге күңелен якты кояш сымак Игелектәр генә өләшә Яннарымда ярай һин бар атай Авыр сакта һин бар янәшә Изге күңелен якты кояш сымак Игелектәр генә өләшә Your love